Бүгүн Ил Түмэн 15 уочараттаах пленарнай мунньах үлэтин түмүктээтэ. Парламентарийдар 2 күн устата 56 боппуруоһу көрдүлэр. Ол курдук Ис дьыала министрин сыллааҕы үлэтин отчуота, предпринимательство уонна киһи быраабын боломуочунайдарын отчуотун иһиттилэр. Маны тэҥэ Саха сирин быйылгы сыллаах бюджетыгар уларытыылары ылыннылар. Сиһилии Александра Охлопкова кэпсиир. Бюджекка сүрүн уларытыы бюджет ороскуоттаах чааһын ол эбэтэр дефициты аччатыы. Бу көрдөрүү 2 миллиард 704 мөлүйүөнүнэн кыччаата. Маны тэҥэ бюджетка уларытыылары киллэрии Киин баан кредитин бырыһыана уларыйбытынан сибээстэннэ. Севернозаводска кыттар тэрилтэлэри поддержка сыалтан бюджеттан кредит бэриллэрэ быйыл быһаарылынна. Тоҕо диэтэххэ, коммерческий баннар тан кредит ылар вопрос ыараабытын быһыытынан уонна бырыһыаннара улааппытын быһыытынан. Кыра бырыһыаннаах бюджеттан көмө бэрээдэгинэн бу быйылгы завозка кэлэргэ дүүсэй сүрүннээн ГСМ-га сыһыаннаах кредиттэр. Итиннэр сыаналара ыараабаттарын туһугар диэн бу бюджетка хаччы көрдүлэр. Маны тэҥэ 500-тэн тахса мөлүйүөн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар тыырылынна. Мантан үгүс харчы аһы-үөлү оҥорон таһаарааччыларга, хотон туттан иһэн ситэ кыайбатах хаһаайыстыбаларга грант быһыытынан көрүллүө. Тыа хаһаайыстыбатыгар 556 мөлүйүөн эбии көрдүбүт. Билигин бұл этэ почти 8 миллиард 100 миллионтан тахса сумма буолла. Парламент чөлүгэр 56 вопрос киирбититтэн 30-тан тахсатын Ил Түмэн государственнай тутулга уонна сокуону таһаарыга комитета киллэрдэ. Общественный бу күннэргэ долгуппут вопрос бу охрана общественного порядка диэн. Оннотон билэргэ полу народ депутат Иван Иванович Шамаев бэйэтин поправкатын киллэрбитэ. Ол киллэрииттэн буоллаҕына бу казак-чей сообществолары биһи бу хокуомутугар туспа выделяйдаабакка атын общественное объединение кытта тэҥҥэ тутуохайын диэн киллэрбитин комитет сылама өйөөбүтэ. Саха сиригэр аан бастаан сокуонунан бигэргэтиллибит аргыттан толору аккаастаммыт нэһилиэк баар буолла. Бүгүн Ил Түмэн көрүүтүгэр Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгин депутаттарын сокуонун барыла көрүлүннэ. Норуокка өйдөбүл буолан хаалбыт быһыылаах барыга атыытыттан элбэх дохуот харчы киирэр итиэннэ буллаана нолуокка холобура хаччыны киллэрэн билиэхпитигэр хаччы ити арыгыттан киирэр диэн ити боппуруостан аккаастаныахха наада тоҕо диэтэххэ онтон атыынан да атыылан атынынан дьарыгыран биһиги дохуоппутун бюджекка оҥоруохпутун сөп. Бастаан нэһилиэк таһымыгар бигэргэммит ыҥырыы Ил Түмэҥҥэ бүгүн бастакы ааҕыытын ааста. Итиэннэ парламентарийдар быһаччы өйөөһүннэринэн тутатына иккис, үһүс ааҕыыга ылыннылар. Сиригэр аан бастакыннан биир бөһүөлэккэ арга тыытын Кэбээйи оройуонугар бу мастаах бөһүөлэгэр буобар туһунан сокуон быһыытынан ылыахпыт дии саныыбын. Ол кэлин үгүс бөһүөлэктэргэ эмиэ улахан холобур буолара буолуо дии саныыбын. Депутаттар арыгы атыылыыр маҕаһыыннарга табаҕынан эргиэни тохтотор, энергетическай утахтары ыччат мустар сиригэр уонна бу утаҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго атыылыыры булгуччу бобор туһунан сокуон барылын ылыннылар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктанан балаах дьону өйүүр саҥа саҕалааччы фермер программа 2012 сылтан олоххо киирэр. Бу кэм иһигэр республикаттан 200-тэн тахса киһи кыттан грант ылан хаһаайыстыбатын кэҥэтиннэ. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствота сайаапкалары тутан хаһаайыстыбалар бизнес-былааннарын киллэриэхтэрэ. Екатерина Аммосова кэпсиир. Баһылай эбиэстээх биэдэрэни тутуо эрэ кэрэх, Дьөһөгөй оҕолоро чөрбөҥнөһө түһэллэр уонна кимтэн да туохтан да үргүбэккэ, былдьаһа-тараһа кирдиргэппитинэн бараллар. Улаханныын-кыралыын сүүрбэттэн тахса сылгы быйылгы уһун кыстыгы этэҥҥэ тахсан эрэр. Арай бэҕэһээ бүгүн ардаан баран хам хатаатаҕына, этэргэ дылы, сылгылартан хараҕы араарбат ордук. Сылгыларга уһуннук тоҥордоонон хаһыы уох буолар буолла. Чоҕуна от таһан аһатар буоллахпыт хайыахпыт. Били хаамай төрүүр биримэлэрэ буолла уонна. Василий Асекритов үс сыллааҕыта хаһаайыстыба тэриммитэ. Итиэннэ быйыл саҥа саҕалыыр фермер диэн программаҕа кыттыһар толкуйдаах. Киниэхэ баазаны тэринэр туһунан бизнес-былаана баар, бэйэтин өлүүтүн счекка укпут, быһатын докумуона барыта сиппит. Дьэ итиннэ тиийэн сир-уот боппуруоһа күөрэйэн, былааны туорайдаан хаһаайын долгуйбут санаатын үллэстэр. Куорат мэрията распоряжение оҥорон маннааҕы Хатас администрациятыгар сири билбэххэ турар. Ол иһин барыта куоратынан сүүрэбит. Ол иһин дьэ төттөрү-таары сүүрүү буолунай. Саҥа саҕалыыр фермер диэн хайысханан быйыл федеральнай үбүлээһинтэн 88 мөлүйүөн көрүллэн турар. Итиннэ эбии 404 мөлүйүөн республика үбэ баар. Онон олохтоохтук ааҕан-суоттаан оҥорбут былааннаах 89-тан итэҕэһэ суох фермер граҥҥа тиксэр кыахтаах. Нолуокка иэһэ суох буолуохтаахтар. Дьоннор икки хапыйка кытта иэстээх буоланнар былырыын туораабыттара. Онон нолуоктарын көрүнүөхтэрин наада. Бастакытынан, иһин дьон били хатаата итиннэ. Уонна Атын тэрилтэҕэ кинилэр учредитель буолуохтаахтар. Грант суумата саамай улааппыта балтараа мөлүйүөн. Итинтэн уон бырыһыана хаһаайыстыбалаах киһи өлүүтэ. Өссө биир ирдэбил, сүүмэрдээһиҥҥэ кыттар киһи хаһаайыстыбатын икки сыллааҕыта тэриммит буолуохтаах. Бу сүөһү аччааһынын тохтотор, аччатар сыалтан биһиги быйыл конкурспут урта сүөһүнү иитиигэ киирбит заявкалары болҕомто уураһатыахпыт. Уонна урукку сылларга тэҥнээн көрдөххө, техникаҕа заявкалаахтар ааһар кыахтара аччыаҕа. Сүүмэрдээһин саҕаланыан иннинэ быйыл аан бастакытын фермердэр былааннарын улууска ырыттылар. Холобура, Чурапчыттан 18, Тааттаттан 25 торуму талан, аны республикатааҕы түһүмэххэ киириэхтэрэ. Онтон туһааннаах министерство саҥа саҕалыыр фермердэр былааннарын муус устар 13 күнүгэр диэри ылан, ол кэннэ анал хамыыһыйаҕа бастыҥы талан граны аныаҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчы улууһа тэриллибитэ 15 сыла туолла. Бу кэрэбили күнү көрсө улуус дьаһалтата сэрии үлэ тыыл ветераннарын кытта көрсүүнү тэрийдэ сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Элбэх дьыл хонук хаарын түһэрэн астыйбыт баттахтаммыт кырдьаҕастар сааланы толору мустан олордулар. Улуу Кыайыы 70 сылын айымньылаах үлэ-хамнас оргуйар ортотугар көрсөр дьон кинилэр эбит. Өйдүүн-санаалыын чэбдиктэрэ, санаалыын ыраастара, дирин далай толкуйдара чахчы сөхтөрөр. Сэрии сылларынааҕы үлэни-хамнаһы үйэтитэргэ үлэлиибин. Ол курдук кыра холкуоһум боевойдарым барахсаттар диэн ааттаах кинигэ таһаарбытым. Онтон бэйэм холкуоһум дьонугар тыылга үлэлээбиттэргэ мемориальнай памятник бэйэм дьоннорбуттан хаччы хомуйаммын туттарбытым. Дьоммун үйэтитии дьыалатынан бу дойдубар пенсия таххаммынан кэлиэхпиттэн сүүрбэ сэттэ устатыгар дьаныардаахтык дьарыктана сылдьабын. Мин кэлиэхпиттэн ылата бу Эстибит Мэйдьахсы нэһилиэгэр үс сиргэ улахан памятниктар тутуллан тураллар. Аны туран буоллаҕына 300 сүүрбэр дуну үс киһи портретин оҥоттороммун Мэлдьэхситээ көһөрүллэ сылдьар сэрии үлэ албан аата диэн музейдаахпын. Ураты дьылҕалаах бу сэрии оҕолорун ортотугар тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, өр сылларга сопхуос дириэктэринэн үлэлээбит Анатолий Васильевич Ефремов баар. Сэрии сылларыгар уончалаах уол оҕо төрөппүттэрин кытта хоту көһөрүллүүгэ түбэһэн Кэбээйигэ барбыт. Онно сылдьан саас кураанах кытылга быстаран хаалбыт кыра уонча оҕону булан, болуотунан дьонноох сиргэ туоратан, өлөр өлүүттэн быыһаабыт. Ол туһунан хаһыакка иҥҥэ суруйан көрбүтүм, онно манна ахтыыларга этэбин да, ким да баара биллибэт, ким да уонча оҕо уонна биир воспитатель этэ. Онтугайбын билиин даҕаны хайта эрэ булуохпун баҕарабын. Ол дьоннор ханналарын буларга хата эһи көмөлөһүөххүтүн баҕар сөп. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын оройуон сайдыытыгар үтүөлэрин иһин анал бочуот билиэтин үгүстэргэ туттарда. Аҕа дойду Улуу сэриитин ветерана Николай Николаевич Филиппов Улуу Кыайыы 70 сыла үбүлүөйүнэй мэтээлинэн наҕараадаланыыта бу дьаһал биир саамай чаҕылхай түгэнинэн буолла. Дьэ ити курдук, уопсастыба туһугар олохторун анаабыт көлүөнэ, күн бүгүн аҕыһын саастарын ааспыт дьон олоххо уостубат умсулҕаннаах тапталлара үйэлээххэ кынаттыыр. Күүстээх үлэ күргүөмүгэр күлэ үөрэ көрсүһүҥ. Лена Дьячковская, Николай Абрамов, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Ити курдук бүгүн Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр музейга Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 15 сылыгар аналлаах быыстапка арылынна. Биллэрин курдук Чурапчы 1917 сылга диэри Боотуруускай улууһугар киирэрэ. Ол да кэмтэн бу күҥҥэ диэри чурапчылар төрүт үгэһи өрө тутан, талааннаах дьонунан сураҕыраллар. Быыстапка уруһуйдьуттар Петр Романов, Афанасий Собакин, Иннокентий Корякин, Петр Карсанаев, график Афанасий Мунхалов үлэлэрэ дьон-сэргэ болҕомтотун тардар. Ону тэҥэ муосчут Семен Пестерев, норуот маастара Евдокия Пинигина онтон да атын уран тарбахтаах дьон бастыҥ үлэлэрэ турда. Бу төрүт культураны ис-истэриттэн сөбүлээн уонна киэҥник тарҕаппыт улуустартан биирдэстэрэ. Бу билиҥҥээҥҥэ дылы. Ол иһин мин санаабар холобура бу улууска маннык элбэх худуоһунньук үөскээн төрөөн ааспыт сирэ буоллаҕа дии. Ол иһин бу холобура Косторез Семен Пестеров үлэлэрэ, атын даҕаны худуоһунньуктар үлэлэрэ бу улуус тугун уратытын кинилэр үлэлэрэ киэргэтэр. Бүгүн Лена кинотеатрга Степан Семенов туһунан документальнай уус-уран киинэ премьерата буолла. Киинэни режиссер Михаил Лукашевскай Степан Семенов дьонуттан көҥүллэтэн былырыыҥҥыттан устан саҕалаабыта. Кини эдэр эрдэҕиттэн талааннаах ырыаһытынан биллэрэ. Дьокуускайга икки сольнай концеры тэрийбитэ тоҕуону сылларга Айтал бөлөх солиһынан ыҥырыллыбытан уонна норуоттар иккардыларынааҕы үгүс фестивальга кыттыбыта эрээри ыарахан ыарыыттан эрдэ олохтон туораабыта. Санатан эттэххэ, Степан Семенов быраатын Байбал Сэмэни уонна кыыһын Сайсары Куону билигин дьон-сэргэ бэркэ билэр. Таайымаҥ тапталы киинэҕэ Сайсары Куо уонна кини ийэтэ Степан Семенов огдообото Уруйдаана Харитонова бэйэлэрин оонньоотулар. Степан оруолун эдэр ырыаһыт Кеша Алексеев толордо. Маннык мин били эдэр эрдэхпинэ суох буолбут киһи буоллаабатта. Мин оскуоланы бүтэрэммин армия бараары сыртахпынаттан суох буолбута. Ону хаҥаттан көрбүт курдук хайда эрэ ханаабыт ханаан кэлбитим. Бу күннэргэ Таатта улууһун Даайамма нэһилиэгэр быйыл ону сүбүлүйдээх сылын туристическай комплекс үлэтин саҕалаата. Манна каток, хаҥкы лазертаг оонньуу, сыыртан түө, онтон да атын сынньалаҥ сонун көрүҥнэрэ тэрилиннилэр. Бу туристическай комплексы аан бастаан уон сыл анараа өттүгэр Даайа Москулатын коллектива Дайыы диэн ааттаан үлэлэтэн саҕалаабыта. Урукку кэмҥэ Дайыы диэн ааттаах этэ, ол биһиги хайдах эрэ маннык мантан тирэх ыламмыт дайыахпыт өрө барыахпыт диэн онтубут чахчы дайаммыт биһиги бу сүрүн оскуола этибит онтон билигин орто оскуола буолбуппут ол дьэ туох бар билигин барыта ити лицензиябытын ылыыбыт бырааппытын ылыыбыт барыта хаччыга турар дии ону төлөһөр үппүтүн хаччыбытын эмиэ бу комплекс тан ылбыт үптэрбитинэн иҥин эбинэн хабынан оҥостууппут онон чахчы дайбыппыт. Онтон быйылгы үбүлүөйдээх сылларыгар ааттыын-суоллуун турар миэстэлиин бүтүннүү уларыйан саҥалыы тыыннаммыт. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторо бука бары кыһыннары-сайыннары сынньанар кытылларыгар хас эмэ сыл устата үөрэтэн көрөн баран уота-күүһэ да табыгастаах буолсу диэн бу миэстэҕэ Кытыл диэн ааттаан урбаанньыт Прокопий Матуев үлэтэ суохтары түмэн, иилээн-саҕалаан тутан арыйбыттар. Хайдар хаайын курдук эгэ киирэн кэлиэхтэрин баҕарбыппыт. Ону хайда да бу дьиэттэн ханаабыт табыллыбыт курдук Мырылаттан мыраан арендаҕа ылан сүүрдэ дьэбит. Ити уола Чурапчыттан ити латук аҕалбыппыт. Уонна квадроцикл сүүрэ сылдьар бэйэбит аттарбыт бааллар. Лазертаах кэлэн ытыалата сылдьар лазерынан ытаттары. Это бу кыра деревнямын ханыахпын сөп диибин. Сорох өттө бу дойду аатырбыт кэрэ көстүүтүгэр номоххо киирбит тэйэр хайаҕа дабайар баҕа санаалаах кэлэллэр. Оннук дьону суола-ииһэ куһаҕанынан уочаратынан Сибирь вездеход таһар. Коллективпыт улахан, ону сыалай автобуһунан кэллибит, өр баҕайаннаатыбыт, отон барыта үчүгэй баҕайы. Бу курдук кэрэ айылҕалаах мааны дойдуга сынньанар сир арыллыыта үгүс дьону түмэр. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.